Nyob zoo nawb, hnub no rov qab tuaj mus saib nyuj nawb. Saib tej nyuag roob toj siab, saib ho lom zem li cas na hnub no na. Tim tej no nawb, huab pos nkaus ho. Pom tej nyuag roob ib lub tib ib lub lawm puag tim ub li nawb. Kho siab tag tag tuaj txog teb chaws no. Tim tej no los zoo nkauj kawg nkaus li. Tej no thiab, tig rau pem tej nyuag hav nroj hav ntoo. Nawb, tim tej no mas zoo nkauj tag tag li nawb. Tej niag hav ntoo ntsuab xiab xiab. Ib me ntsis mam li coj peb mus saib rau pem tej roob kho siab pem na. Taug txoj kev no pem nyuag Vab Teem ntag lauj. Nawb, tuaj txog ntua pem roob lawm na. Tuaj kog xoov nyob no thiab. Tej nyuag roob no ntsuab xiab na, hav nplej xwb na, tej nej pom ntsuab xiab no. Hav nplej ntsuab xwb xiab no. No ces tig ntsia mus rau puag tim tej niag toj roob hauv pes, kho siab zim xwb na. Tim tej no los ntsuab xiab puag tim na. Rub zeb los rau peb tau saib nawb. Pom Hmoob ua teb liab vog puag tim tej. Qhov twg los yeej yog teb liab vog li xwb na. Mus saib nyuj na, nyuj puag tod lauj. Nyuj mus ntawm no mus saib nyuj rau tim cov roob tim no na. Ib me ntsis qhov twg zoo nkauj kuv mam thaij rau peb tau saib na.